ngasi August tarik 15 sagonse numit asigi mes Rashi oina nahanu tawriba thabakta mayamna yab oi karba tobo singi oina di sendong yamna leibu oigani mairoi singi oina di mahida pungning sangani ithak thongba singi pautang na anoba thabak thorumda mangjin thagani imung manungi problem sing solve tobu sungamlagani Brisya Rashi nagi thabak thorumda mayamna yangchinba oigani ngasigi oina thabakta pungning changloi sen thumda sading chatkani anoba nungsi mari semgani Mithun Rashi Pataba miyusingdagi sakshinbiyu mai gi oiba pol chingdagi lapna leibiyu khalludaba thabakta matha saba leiba oigani ngasigi oina anganba matamda afaba pau taba lei Katkar Rashi anoba sendong leiba amasung thabak toba miyusinggidamakdadi nungaiba pau taba yamna nungaiba oigani maru mapang singa mot tinaba oi Singa Rashi pakhangna sabigi oinadi nungsi mari chetnagani karba tongbu singi oinadi sendong leigani nake thabak thorumda mangjin thaba oi mathak thongbana chanbibasu oi Kenya Rashi thabak tawbada chaning tagani ka hena thajaba thamba phatte macha masugi oina section jaba numit oi kana dabada matam haukiba khangoroi lengak sasangi thabak tawba miyo singi oinadi yamna afaba numit oi Tula Rashi anoba maru mapang fangani miyamgi thabak thorumda saruk yagani karba toba singi oinadi chawkhatpa oi nungsi mari setgani pakhang leisabigi oinadi nagi thabak thorumda mai pakjaba oi Brashik Rashi anoba thabak thorum hoba fatte min haiba wa pungning changdaba numitne hakchangi oina nungaitaba kharadi lei miyamna yaba oi nahaki thabak thorum singda lam koina chatpa pamba numit oi Danu Rashi ngasigi oina nahaki buddhi loksung sizinaduna thabak thorum pangthokpa ngamgani afaba miyusinga pungani thabakta mai onsingani marup mapang singa afaba mari thamba lei Makar Rashi wakhan nungaitaba numit oi nungtigi oiba thabakta ahongba leigani imung manungi miyusinga mot tinaroi Kumbha Rashi anoba thabaki pau tagani lightinggi thabak thorumda mai onsingani wakhan nungaiba numit oi Mina Rashi senthum thajadana lakpa leigani imban punchida anoba pau tagani naki thabak thorumda mayamna yaba oi lam chatningani imung miyoi singa mot tinaba numit oi Video sibu nungai birabadi like subscribe tawbiramo matang tabatasu nungai video ko loinana laksage masigidi kainarase